fajnie rysował. Dobre prace robił, ale ja lepsze. No i jak skończył? Jak skończył? Nauczyciel plastyki. Kreskę miał ciekawą, ale te kolory nie były jego mocną stroną. Nie czuł i mogliśmy razem założyć klub. Taki mieliśmy plan. Może to i dobrze. Zawsze z niego był cykor. Świeć, panie, nad jego duszą. Przeklęte kundle. Chwili spokoju nie ma. Śniadanie tylko chciałem zjeść. W spokoju, w ciszy. Śniadanie. Przeklęte sierściuchy. Nie mają gdzie z nimi chodzić. Przecież takie piękne im parki dla psów pobudowali. Pobudowali, bo chcieli. Ba, domagali się. A teraz co? Pod okna ludziom chodzą. Co to ja miałem? Po co ja ten talerz budzę? Powinienem od razu na wynos zapakować. Powiem mu coś. Temu sąsiadowi z pieskiem. Zaraz zejdę. To ja już idę. Powiem. Nie zapomnij okularów. Pamiętaj o okularach. Pamiętaj o okularach. Zawsze pamiętam. Co? No przecież. Dobry. Dla kogo dobry, dlatego dobry. Dzień dobry. Gdyby nie sąsiad z pieskiem, może byłby dobry. Po co ja się tym przejmuję? Zgłoszę to. Niech się sąsiad przejmuje. Dobrze, to sobie wymyśliłem. Szkoda moich nerwów. Szkoda. Co jest, gówniarze? Co wy zdufnujecie? Śledzicie mnie? Wynocha stąd! Do domu!
Do domu! Gówniarze. Już jak mi pokażę łaść, to to jedno z drugim. Takie niewychowane. Niech się za naukę lepiej wezmą, a nie włóczą się. Starszego mężczyznę śledzić. No dobrze. Zaraz. Gdzie ja to? Gdzie schowałem? Co jest? O wy mali! Co to jest? Szkicownik? Złodzieje, mali wstrętni złodzieje, ukradliście mój szkicownik. Myślicie, że to jest zabawne? O, panie władzo. Dzień dobry, panie Wacławie, co się stało? Oskarżam tych dwóch małych łobuzów o kradzież. O kradzież! Dwóch oskarżonych lat. Tomek Adam, ile macie lat? 11. Dwóch oskarżonych w różnym wieku oskarża się o kradzież. O kradzież i zniszczenie mienia. Niech pan zobaczy. O kradzież i pokolorowanie notesika. Pokolorowanie? Przecież to są szkice do obrazu. Ale my nic nie zrobiliśmy! Nie przerywajcie panu policjantowi. Matce się będziecie tłumaczyć. Spokojnie, spokojnie. Chodźcie, wyjaśnimy z waszą mamą. Już, już. No, dzień dobry, panie sąsiadko. Miło panią widzieć. Cześć, mamo. To jest wasza mama? Pochwalcie się, co zrobiliście. Proszę bardzo. Dobrze, dobrze, panie Wacławie. Ja się już nimi zajmę. Najwyższa pora. Mali złodzieje! Chłopaki rysowali w parku. Jest mój. A ten? O co tu chodzi? Co ja robię? Czy to moje? Czy to? Jak nie moje, to czyje? Zaraz zwariuję. Nic nie rozumiem. Ktoś mi robi brzydkie kawały. Chcą, żebym pomyślał, że wariuję. O nie, nie ze mną takie numery. Co jest grane? Co tu się dzieje? Nic już nie rozumiem. Up on Highland Hill, just beyond the fir road, near autumn light and harvest looping, blend of violet. Słuchajcie, mam dla was. Witnessing this glimpse. Traces of tomorrow sing neath the bridge in barren echo. Lay the wood has been. Hear the vesper grow.
tego dosyć. Dziadek też już nawet nie poznaje. No nas za złodziei. To ja was może zostawię. Trzymajcie się, chłopaki. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Dziękujemy. Przepraszam was, chłopcy. Alzheimer u dziadka postępuje. Te poranne patrole to nie był jednak najlepszy pomysł. On już nas nie kocha. On nas nienawidzi. Adasiu, Tomusiu, przepraszam. Dziękujemy. To jest przecież wasz szkicownik. Wybaczcie mi. Wszystko mi się już miesza. August in my name. Season for this air. Worry not, my little brother, carrying the same. In this confidence, dead ends are untethered. Here, shed away the cap invented. Macie, chłopcy, pojęcia, jak dziadek was kocha. Co tam się dzieje? A co wy tu robicie? Kto was tu wpuścił? Wynocha stąd! I ciebie też, Jakku. Miss the simple light, youth that I have borrowed, dear. Never mind at home, now sits alone, ready for veneer. I feel the prairie sigh. Peace awaiting what is yet to come.